Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom Kws. Lub 12 hli ntuj hnub tim 8 2025, tej xov xwm tau has tsim txom ntawm cov thawj coj Republican mus rau ntawm Washington DC los yog sawv kev ntawm txhua txhua lub xeev, cov Republican ntawm nuav puab taab tom tsi sib raug zoo. Qhov tsi sib raug zoo yog lug ntawm has tas tus House Speaker Mike Johnson nwg has lug rua cov Congresswoman mas nwg has cov lug txawv le has rua cov txiv neej. Cov Congresswoman ntawm nuav txhais yog cov tawm tsaam House Speaker ntau dlua lug ntawm paab pawg Republican. Yog has tas Republican tsi lug moog khuv ces yuav tawg tswj hab House Speaker ntshai nwg yuav ua tsi taag nwg term le ob lub xyoo los yog plaub lub xyoo es coj nyob rua huv Republican ntawd ntshai yuav raug hloov lug ntawm has tas kev xaiv thawj coj nyob rua huv midterm mas coob tug yuav tawm tsi kaam dlaa, hab muaj cov lug moog tawm tsaam le nuav ces txuj kev nrhav suab ntawm Republican nwg yuav tsi yeej lug tau suab feem coob nyob rua huv lub House Representative. Ib qho yog kev tawm tsaam nyob rua puab paab pawg ntawm vim pheej yuav lug muab daab kiv li kev cai Article 14, cov nam txiv tsi yog citizen es tuaj teb chaws Amelikas tab sis puab yug miv nyuas nyob rua teb chaws Amelikas yuav muab cov miv nyuas es nam txiv tsi yog citizen ntawd rhuv tawm nrug rua ntawm cov tau npav ntsuab los yog cov thab nam tawg rog 30 lub teb chaws tuaj txawv teb chaws tuaj moog nyob rua teb chaws Amelikas tau xam xaj Amelikas los nrhav txim nrhav cai sib tawm tsaam cov ntawm nuav ua rua Republican tsi sib hum xeeb has tas cov kev li kev cai zoo li ntawm nuav nwg tsi muaj, ca le hlaa ntawm lub House Representative yog immigration tej kev li kev cai hab txuj kev lug moog dlaws tso cov immigration tam sim nuav ces qhov approval hab pum zoo nyob qeg tshaaj ntawm npoo dlej mus rua huv hav txwv 25% yog sab hab qeg tshaaj plawg. Cov Congresswoman ntawm nuav has tas yog txuj kev ntxub ntxaug los yog txuj kev saib tsi taug cov xim nqaj tawv txawv hab saib tsi taug cov quas puj le ntawm nuav ces kev xaiv nyob rua xyoo 2026 ces ntshai yuav swb ntau heev. Xov xwm has txug ntawm lub teb chaws Russia, xyoo 2014 Putin tau tuaj txeeb ntawm Crimea, mas Crimea yog ntu ceeb tsheej nyob teb chaws Russia. Tsev mas tau nce kim heev hab cov tuab neeg tsiv ntawm Saint Petersburg lug moog rua huv Moscow lug nyob rua huv Crimea coob heev, tshaaj le 2 lab tawm tuab neeg. Tab sis xyoo 2022 yog Putin lug moog tsim tej tsev zoo qhov chaw ncig ua si hab nchaav rua teb chaws has tas Crimea yog ib qhov chaw zoo ncig ua si. 2022 yog Putin txav txim sab tua lub teb chaws Ukraine, tam sim nuav Crimea nwg tsi dlhau lub ua ceeb tsheej rua Russia, vim cov pej xeem nyob rua huv tau txhawj xeeb heev. 75% yog cov tuab neeg has lug Russia, 25% yog cov tuab neeg pej xeem has lug Ukraine. Cov yuav tsum tsiv rov qaab moog rua huv lub teb chaws Russia yog cov Russia coob heev, tab sis ntawm 25% hab 75% ntawm nuav puab tsi sib nyam, vim ib tug tsi ntseeg ib tug nyob tuab lub xeev nyob tsi dleb tsi ze, ib leeg nyob ib nplaj hab nyob sib txuas, tsi paub has tas thaum twg leej twg yog tug yuav ua phem rua leej twg. Cov Russia kag yog cov tsiv coob heev moog rua ntawm aav luj, puab siv tug choj Kursk 19 kilomev dleb yog Putin tsim lug moog ua keeb kwm tseg ca. Tus choj nuav yuav tsiv rov qaab los yuav tsum line up hab yuav tshawb cov tsheb hu tuab quas si, tshawb saib puas yog tseem tseem Russia los tsi tseem Russia, txhais yuav pub moog tom aav hab tsi paub has tas thaum twg lub teb chaws Ukraine yuav tua kom tus choj Kursk ntawm nuav luv yuav raug thaum twg los tsi paub. Yog ib qho txhawj txhawj lug ntawm cov pej xeem has tas tus choj Kursk los yeej tsi safe. Qhov thib ob yog txuj kev tsheb land corridor Txuj kev ntawm nuav yog ib txuj kev yawg Putin siv cov tsheb ua tsov ua rog xaa mos txwv xaa roj moog moog lug lug rua peb hauv ntej. Cov pej xeem yuav siv txuj kev tsheb nuav moog kom txug tom aav luj yog ib qho txhawj tshaaj plawg, tsi paub has tas thaum twg Ukraine cov drone yuav yaa tuaj moog tua Ukraine cov mos txwv, cov phom luj yuav tua cov tsheb taab tom taug kev tsiv rov qaab moog rua ntawm lub teb chaws Russia. Txuj kev twg los yog txuj kev nyuaj rua cov pej xeem tsiv rov qaab? 30 rua 40 feem pua cov has lug Russia yeej npaaj has tas yuav tsiv kom taag los yog yuav tsiv kom tshaaj li 50 feem pua. Nyob rua huv Crimea, 50 feem pua cov chaw saam roj tau kaw taag lawm, tseem yuav nyob ze ze ntawm cov chaw saam roj es yog tub rog saam los puab yeej txwv tu nrho ces pej xeem saam roj. Yog leej twg muaj moo mas txhais yuav tau ib taub roj, yog tug tsi muaj moo ces yuav tsum tau lug len khiu ntev ib ob peb nub mas mam tau ib taub roj. Pej xeem nyob rau Crimea ib tug tsi ntseeg ib tug vim has tas leej twg los yog yeeb ncuab taag, saib tug twg los yog yeeb ncuab, saib tug twg los tsi txheeb hlo li lawm. Drone, mos txwv, suab phom hab cov paa dlub paa tawg yeej tawg txhua hnub txhua hmo, es leej twg txhais yog tug phooj ywg tag pw yeej tsi tsaug zug. Txawm yog has lug Russia has lug Ukraine los ib tug yeej tsi ntseeg ib tug. Crimea tsi yog ntuj ceeb tsheej nyob rau tam sim nuav, vaaj tsev tau muag 50 feem pua, leej twg los tsi kaam yuav tej tsev. Thaum ub mas cov tsev nyob rau huv Crimea mas kim heev, tam sim nuav pheej yig npaum li caag los yeej tsi muaj leej twg kaam yuav. Hab cov tsev nyob tsi dleb tsi ze ntawm cov khaib tub rog, cov tsev ntawd ces cia li poob xwb. Cov tub rog cia li lug moog txeeb, cia li lug moog nyob ua li yog puab tug, ces cov tuab neeg tau txhawj xeeb hab tau tsiv tawm ntawd ces puab poob tej vaaj tej tsev dlawb dlawb dlog dlog rua tej tub rog rua yawg Putin. Teeb meem luj nyob rau Crimea tes yog dlej, suav tawg los yog fais fab hab yog cov roj saam tsheb lub fais zaub mov noj, txhaj li ua rua kev txhawj xeeb luj heev nyob rau Crimea. Txuas mus ntxiv, lub teb chaws Kav Mem hab lub teb chaws Thaib phom rov qab nrov nyob rua hnub tim 7 thaum 2 moos yaav taav su 2025 tes ob lub teb chaws tau sib lam, Thaib has tas Kav Mem xub tua Thaib, Kav Mem has tas Thaib xub tua Kav Mem, ces lub teb chaws Kav Mem siv cov phom ib ntsaus ib ntsaus, 2E70 nuav tua tuaj moog rua ntawm cav teb. Xim Tha Kem raug ob tug tub rog Thaib raug mob hab tam sim nuav taab tom pw rua tom tsev khu mob. Thaib npaaj Thaib tej rag phom ntau heev tuaj rua ntawm cav teb hab cov tsheb ua tsov ua rog cov T-55, cov 2E70 lug nrug rua tej tub rog tuaj moog tiv thaiv cov phom luj es yuav tua tau moog rua huv teb chaws Kav Mem raug dleb li 40 kilomev dleb. Thaib npaaj hab Thaib yeej ceeb toom rua cov pej xeem has tas kom suav dlawg yeej meem npaaj tsaam ib ntsis rua ho yuav muaj tsov rog tshwm sim dlua ntawm lub teb chaws Kav Mem teb chaws Thaib. Kav Mem los lam quas qeej has tas lub teb chaws Thaib xub tua Kav Mem, Kav Mem txhaj li tua lub teb chaws Thaib. Lub teb chaws Kav Mem los tau kom tej pej xeem tsiv tawm ntawm cav teb npuab rua qhov chaw tsi sib hum xeeb, ua thab nam tawg rog moog rua huv aav Kav Mem coob heev. Cov nyob tsi dleb tsi ze ntawm Phu Pham Lev roob hlau na, ntawd ces yuav tsum tsiv ces ob tog nyag taug nyag muab nyag cov tuab neeg tsiv tawm. Ces tam sim nuav tsi tau lug moog thaam kom hum xeeb ib leeg lam rua ib leeg, ces ob tog nyag taug ceeb toom rua nyag tej pej xeem kom ceev faaj. Cov saib hnub puav tom ntej nuav tej xuv xwm rua yuav has li caag, tej xuv xwm nyob rua hnub nuav lug moog xaus le ntawm nuav, peb mam li sib ntsib dlua. Ntsab ntsuav ntsia tuaj moog rua ntawm lub xeev Michigan lub 12 hlis ntuj hnub tim 2 2025. Yog nyob huv xeev Michigan yuav hu, yuav cov ntsab ntsuav ntsia ces hu kag tau ntawm nyaj tsum vaaj 248-496-4139, los yog hu rua ntawm ib lub khw los tab laj nyob rua ntawm DC Highway, muag cov ntsab ntsuav ntsia ntawm nuav 530-588-18 31, los yog hu kaj tau rau ntawm tus tswv 678 239 5162, 678 218 8737. Cov ntsab ntsuab ntsia ib qho zoo zoo yog ua tau nws tsis tsw dlej sai, nws kav ntev yog vim tsis muaj qhov qaab zib nyob rau huv. Cov ntsab twg cov mov twg ua tau nws tsw sai sai tsis zoo noj li ib hnub ob hnub ces cov ntawd yog muaj qaab zib nyob no ntau rau huv nws txhaj li tsw sai. Ntsab ntsuab ntsia yog ib hom ua tau sav lawm nws tsis lam tsw sai. Ntawm no yog tus tshuaj kho zoo kab mob sib kis los yog tus poj niam coj ho ncav dawb, tsis hais tawm pob xoo pob txob khau chaw mos, tawm ua kua paug kua ywg dag ntawm koj qhov chaw mos tawm los los tias nqaij laim tshua leeg kub xib tes xib taw, hnub yog mob qaib nkag nkag koob nkag nkag rau koj teb nce los tus tshuaj ntawm no tuaj yeem pab tau thiab cawm tau koj tus mob kom zoo tu qab hlo. Ob, tus tshuaj kho zoo mob taw vwm, nws yuav mob rau ntawm koj tej pob yas tes pob yas taw pob yas ntxhi tes ntxhi taw, nws yuav mob vwm ntsab vwm ntshua lawm no los tus tshuaj no tuaj yeem pab tau thiab cawm tau koj tus mob kom zoo tu qab hlo. Peb, tus tshuaj kho zoo mob raum, yog koj mob raum lawm koj yuav pom tau tias tso zis tuab tuab mob nruj nraws ntawm koj lub pob ntsha tuaj. Koj twb mus lim ntshav los tias lim dej lawm xwb los txhob tas kev cia siab, tus tshuaj no tuaj yeem rov qab pab tau koj tus mob kom nws rov qab zoo tu qab hlo. Plaub, tus tshuaj kho zoo mob ntshav qab zib ntshav siab, yog tus mob loj lawm tuaj yeem ua rau leeg tawg, tuaj yeem ua rau tus tib neeg tas lub neej txoj sia tau, tab sis hnub no muaj tus tshuaj no tuaj yeem pab tau thiab cawm tau koj tus kheej kom zoo tu qab hlo lawm. Tsib, yog tus tshuaj kho zoo mob ncauj plab, tam sim no koj ncauj plab nws twb mob loj loj thiab mob tau ntau xyoo noj tsis tau khoom tawv khoom ntsim, ntawm no txhob siab deb hu ncaj nraim rau kuv tshuaj Pob Tsuas Thoj los yog kuv tus lej xov tooj 02076730462, kuv tuaj yeem xa tau tus tshuaj no tuaj pab thiab tuaj cawm rau koj tus mob kom zoo tu qab hlo. Tsis hais koj yuav nyob rau lub teb chaws twg los tuaj yeem xa tau tuaj tag nrho li ntawd ne.